Et la laisse se démêle même quand ils ont pas le même rythme. Et oui, c'est exactement pour ça que cette laisse a été conçue. Chaque côté de la laisse est indépendante et reliée à une tête rotative à 360 degrés. Du coup, même si un chien va plus vite ou change de direction, la laisse tourne toute seule pour éviter que ça s'en mêle. Plus besoin de s'arrêter toutes les 2 minutes pour démêler les laisses. La balade reste fluide et toi, tu tiens juste une seule poignée sans prise de tête. Si ça t'intéresse, tu peux retrouver cette laisse ainsi que tout l'équipement qu'il te faut pour tes chiens sur aventurecanine.com. Le lien est dans la bio et abonne-toi pour plus de contenu.